Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin masanga patna ina ngalol jing u gal thusim ngeitah, Kuki Rambo, nampi galsat kahi kiti chu sopi James Kipgen toh kahung kithon kahin sundoh lhonin, tuni hin ngaithei ding le vetthei dingin kahin boldoh tan. Hijeh chun abula pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Ahile tun thusim chu ana pan tau hite. Thumakai. Pu le pate thuchen, na ki-on in na kijang asem e atiu bangin, mi abang chu apa police hi a, acha gunda, ahilouleh apa pastor hi a, ama jungolvei ti ho hi tampi aumin, ahinlah keiho khang thusim umdan vang hi, kapu kapa khang uva patna nampi ngailu a, nam na hin tong pehte chu kahiuvin ahi. Keiho hi kapute sin ama phat laiyin Anglo Kuki gal chu ana sat in, chubana kapu neo ti chu kapute se anaopa jong INA ana pangin, Japan sepai ho toh ana kivop un, gal kichai jin Japan gam ana jon deh chan in, ahin alunghel val jeh in, in ahung kinunglen ahi. Phat ahung che chen, kum 40 jouvin, kapu jong Indian Army ana pang kit in, China le Indian boina gal chu ana sat kit in, chuban jomin ama din agalsat chaina 1971 kumin India le Pakistan kidouna a ahinkho ana beitan ahi. Ahile hitichun kum le lha hung che che kit in, kum 20 jou lang 1992 kumin Milong gal hung kipan kit in, kapa le koupan pan nasatah ana la lhonin, genthei hahsatna lentah ana thoh lhonin, hitichun gam le nam ngailutna jal in ana pang lhonin ahi. Chujouvin ka upa jong nampi khankho ding gelman, nam sepai ana pang kit in, genthei hahsatna jat chom chom ana toh in, ahin Pathen ngailutna jal in sepai ho a konin jong ana sohcha jingin, chuban le khatvei jong thilha sepai ho toh gam a umnauva ana kikapto uvin, hitichun gimnei tahtah le kidang tahtah ana toh jin, ahin Pathen in avengbit jingin ahi. Tun kum 30 alhin in, ehsan gal aum kit in, keiman pan nasatah kahin la kit in ahi. Amasan, kaneo laiya kona kahung kimanchah dan le kahung khanlet dan thusim ana ngai masau hite. Mihem hi ineo laiya ithilbol khu ilet nunga akiboldoh peh ji bangin, kei hi thinglhang gama hung peng a, hung seilen kahina ban jongin, kaneo a pat a meipum meithal kana deilheh in, chule pasal galsat le galhang ho bou khu pasal dihtah in kana gel in, kana ngaisang ji lheh in ahi. Chule gal film ho adeh a Hollywood war action movie ho kana ha vet nom ji lheh in, adeh a hiche ho lah a Vietnam war movie ho kana ngaisang dehset in ahi. Chule hiche film ho a meipum achoi ho, M16 assault rifle, M16 machine gun, AK-47 automatic rifle ho le helicopter ho khu kana dei ji lheh in ahi. Chule alim umdan ho khu kakimelchih jin, in kalhun teng le lekha in kakisemdoh jin ahi. Chuban jomin kakhou chu thinglhang langa um ahijeh chun school kitup aum thei pon, hijeh chun kakhonoi lang peuva lamlen pangkop langa chun kilometer 4 vel a gamlhan kengin school kache jiuvin ahi. Hitichun goju le daikai henlang, nisa sa jongle niseh le school kache jiuvin, genthei tah in hinkho kahin mang peh un ahi. Hitichun nikhat hi school kache uvin ahile, pasal ngen chan hi mi 20 val hi kahung kisuto uvin, kahung kijot joh le sepai patrolling che ho kabang jeng un. Hichun ka u te ho khat in eihin lamkai jun school che louvin, hitichun lamkah gamlah chun thingbong kakichoi jun kakijot lele un, sepai ho umchan chu katho un, kakichem nilhum tauvin ahi. Hiche jouva pat chun Saturday seh le tichun thingbong thingbai kakichoi jun, meipum danin kamang un, pasal chapang sese chu lamkah lah gamlah dunga chun kahung kichem nilhum keikei jiuvin ahi. Chuban le Sunday nidung le khosunga chapang sese chu ka u te hon eikou khom jiuvin, thinga meipum eisuipeh un, eihoppeh jiuvin, hichu kakichoi jiuvin, gamlah a buh kasa jiuvin, kikapto te, tulai paova fire te chu kakichem jiuvin ahi. Phat chomkhat jouvin ka u teu eilamkai ho sese chu thingnoiya hung kitol lut chai un, aban chom ding umlou phat in kaloi hon football apeh jiuvin, hiche ngen a chun akichem tauvin, ahinlah kei vang chun hiche lungthim chun eijui jing nalai jeh chun ka in vel uva Thingphung hoi ho a chun kem kadoh jin, abang achung phaten kakhu jin, helicopter a tou dan kisah in, asunga chun lungmong sel in meipum thinga kakisui chu kakichoi jin katou jin ahi. Chomkhat jouvin keiho sah tah a gollhang chapang ho chun eihin lamkai kit in, hitobang kichep chu kahin pandoh kit un, gamla dunga training jong kahin bol jiuvin, hiti chun kahin banjom kit tauvin ahile, amaho loi jong chu thingnoi hung lut kit tauvin ahile, hiche jou chun kathip kit un, ahin keiho kahung khandoh u toh ahin phapai kit in, keihon jong kei lamkainan meipum thinga kahin suiyin, hiche kichep chu kahin thah patdoh kit tauvin ahi. Chuban le hilai tah ma chun mobile internet hung um pat lai tah hin, hiche internet ho a kon chun thalho umdan le asem ho koi ham, itobang bang um ham ti ho chu internet a konin kahin sim jingin, chule alim ho chu kahin semdoh jin, thinga kasuidoh jin, Sunday ni le loi le gol ho toh kakikhom jiuvin, gamla fire te chu kakichem jiuvin ahi. Nikhat hi kei jong hitia kakichep lai chun, natho mangchan lukhuh le emkut ho kahin semin, hiche ho chu kakivon jiuvin, camouflage in kanei jiuvin, hiti chun gamla a bu kasauvin, kanilhum keikei jiuvin ahi. Hiti chun phat le ni ahung chalin, kum 3 jouvin kei jong lamlen panga school in kahung um tan ahile, hichun kalunggel kibahpi khat le kahin dan kibahpi khat, Aaron kiti khat toh kahung kihen. Hichun school sunga horse bed ho mangchan thingbong neo ho kachomkhom ji lhonin, meipum neocha cha lim ka-atdoh ji lhonin, box dimset khat kasemdoh lhonin, chuban le Vietnam gal lim ho jong drawing in kasemdoh ji lhonin ahi. Nikhat hi keini jong kahung kihou lhonin ahile, cartoon box le practical book cover ho a kona meipum lim kisem ding dan kahin geldoh lhonin, hiche ni a chun meipum lim kahin atdoh lhonin, school recess teng le nangvoh lah a fire te kakichem jiuvin ahi. Khatvei ma hi kaloipa toh Vietnam gal film ho thua kakihoulim lhonin ahile, kaloipan jong Rambo First Blood film eihin seipin, hiche ni a kipat chun ken jong hiche film chu kahin vetan ahile, kalung atongkha lheh in, kavet nom lheh jengin, hichun ken jong nikhat le vang Rambo tobang kahung hi ding ahi tin kana tup jingin ahi. Alangkhat a hiche ni a kon chun kaloipa Rambo in eikou jin, ken jong kaloipan Arnold angaisang jeh chun Arnold in kana kou jin ahi. Nikhat ma hi kaloipa koma kachen ahile, kaloipan, "Bai, hung tou vo, TV ve hite," tin kahin vet lhon le Bruce Lee movies khat ana hin, kei jong hiche kavetdoh a chun mi toh kidal dan le kinah dan chu kahin deijin, kahin ngaisang lheh jeng. Hichun ken jong in kalhunin, film a kavetdoh ho chu kakimelchen, katho jin, alim jong kakisepdoh in, hitichun kabol jin ahile, nung kile le ma kile le asih langa kile chu kahin boldoh in, ahinla aban chu kabol thei tapon ahi. Vangphat umtah in nikhat hi kapaneo Burma langa kona ahung doh in, ka in uva ahung umin, hitichun kapaneo toh kahung kivop lhon ahinle, ama hin mix up Shaolin Kung Fu Burma a black belt gei ahin jo dan chu kahin hedoh in, kapaneo kom chu kidal ji dan tactics ho kakihilsah din kaseijin ahile, aman jong akhoh ahi, nang tobang ho hin nahet dinga phatah ahi tin, hitichun kum 1 sungse chu kapaneo toh kakivop lhonin, Kung Fu chu kahin jil jingin ahile, kum lhun langin mi toh kidal dan jong kathem lheh tan, kapaneo pan jong eikipapi lheh in ahi. Ahin hiche ho a kon chun kei jong mi toh kinah le kidal ho kahin hahbol lheh in, koima mu nom kana chang pon ahi. Chomkhat jouvin kapaneo jong Burma langa kile kit, kapaneo in eidalhah nunga eiseipeh khat, kasuhmil theilou khat chu, nalungthim, namit le nabil, hiche ho hi khat penpen hi lim geh chan koi jingin eitipin ahi. Hitichun kum le lha hung che jen ahile, kei jong kalunggel ahung kikhel in, malaiya kapu kapa ten nam angailutna chun kei jong ahin phatan, eitongkha lheh jengin ahi. Ahinla nam lentah hivanga nam sunga phung le chang kikhen um ji chu kagel ji tengle kapuna ji lheh in ahi. Ahin nikhat le vang kanampi na katoh ding ahi ti vang chu kana kigel lhan ahi. Ahile hitichun kei jong kahung gollhang hiu tan, class 12 chu kahin chouvin, aban sim be ding chun Presidency College a admission kahin kibol in, hiti chun thinglhang natoh toh, college che toh, kungfu kithip chu chu kahin kop in, nikhat jong ong man lou hel in hinkho kahin mang in ahi. Nikhat hi kei jong kapa nung hi kajui jin, thangkam in kache lhon in ahile, kapan jong sakhi thangkam dan, pelbol dan, chule thang tampi kam dan eihil in, hiche ho hi hetna pha ahi. Nikhat le amanchahna ding tamtah hung um ding ahi atin. Hichun ken jong kapan thangkam dan eihil ho chu abonchan kakimel chen, hijou chun kahung lhon in, thanglui khat chu kagavet lhon le sakhi nung ana pah jeng in, hiche nung chu kahin jui jui lhon in ahile, anoi langa thang khat a chun sakhi khat ana oi in, hiche chu kahin kipoh lhon tan ahi. Kapa hi gamleng hat mi khat ma ahin, gamlenga ache chun sele sa ahin kap tei jin, ahiloule thanga o khat beh ahin po teitei jin ahi. Chubana kapa hi thal kap them tah khat jong ahi kit in, kei jong meipum dei a thal a lunglut mi kahi jeh chun, kapa hin thal kap dan eihil jin, ahin kei hin kana hethei be pon ahi. Nikhat jong thal kap kakithip chuhna lamin kapa kakap kadih chan in ahi. Hichun kapan thal kap dan eihilna a, nakhut in doi hih in, namit in joh doi jin, ajeh chu nakhut a nadoi le napa keima mel nasuhmil ding ahi eitipeh in ahi. Chuban le kapan eihilna kit khat chu ahile, amasan nameipum hi doi in lang hainem in, chuteng le nadoi chu doi toh chet in lang hai louvin mehpil in eitin ahi. Nikhat ma hi keini jong amasa a sakeng nung kamuna lhon mun chu kache kit lhon in ahile, loubuh hin kapan thal adalhan, ana um o, thang gave vah inge tin achesun ahile, sakhi khat hi thanga ana oi in, vompi lentah khat hin ana nen, kapan jong hichun eihin sam in, thal chu hin choi in lang hung suh gang in antin, ken jong rifle chu kachoi suh in, chang kaheng in kachesuh tan ahile, vompi chun kapa ahin bot in, ana kibon lhon tan ahi. Hichun upai umlou phat in ken jong vompi lolbul tah chu kadoi jin, kapan eihilna bang chun kahainem in kadoi toh chet in, hai louvin kamehpil jeng in ahile, neokhat achungsun vompi ngeichang tah chu akhan akile lhu jeng in ahi. Hichun kapan jong kidang asa lheh jeng in, iti chubanga nakisam a hin kap hih in kiti, nan kap jeng in atin ahi. Ajeh chu kei hi neo a pat phelphul jep kahi jeh in, kathal kap seh lem a kakisumo jin, hijeh chun kapa chun injo le ama joh chu in kap khante ati hi dan ahi. Ahin hiche ni vang chun vompi chu kakap leh in, hiche ni a kon chun thal kap lang chu kahung themdoh tan ahi. Nilhah in kapa in u le nao themkhat akou khom in, vompi le sakhi chu asem un. Hichun akihoulim un, kapute sin Anglo-Kuki gal masanga, kapun Indo-Pakistan gal a ahinkho nachan dan ho le ama toh ka upan Milong gal a pan nasatah nalah lhon a mi nga jet nakap lih dan ho chu aban ban in ahin seiyin, kangainom lheh in, kalung atong kha lheh in ahi. Chubana kasakap dan jong chu ahin seiyin ahile, khulai a hung upa ho chun eipahcha mama jeng un ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal chal in ahile, kum thum jou 2022 kum achaina lam chun graduate kahin chai in first in kahung in ahi. Hichun Christmas jong ahung lhung in, insung mite toh khosung mite toh chun nomtah in kahin mang un, damsel in kakum lhung un, kum thah jong kahin mang un, kipah le thanom tah in hiti chun kahung kimangcha peh un ahi. Hiti chun phat le ni jong ahung chal chal in ahile, lha li jou May date 3, 2023 ni in gamsung hung boi pan in peace rally bol din thupeh hung um tan. Hichun kei le kapa jong car in KPI lang chu kache lhon in, peace rally kaga jao lhon in, nilhah lang in in kahung kile lhon in, an kaneh jouvin kalal val in, lupna a kaga kijam le gollhang thahat ho aganna thei pen a gamgi phai jot ti ahin ti phat in, kei jong kavon kakikhel in, thinglhang langa kon chun gollhang mi sagi tobang hi Bolero teisen in kahung kiheng in, gamgi phai lang chu kajon tauvin ahi. Kei jong amun kaga lhun chun, mihemna tam lheh jengna bana imu jouse chun, sopi, sopi eitin, hitah kilungtoh tah le kingailu tah a, gollhang chu janin, hangsan tah a, gamgi phai lang kajot u chu, agimnei lheh in, athupi lheh jengin ahi. Keiho jong amun kaga lhun in, Imphal khopi a sopi ho kibolna thu chu kahin jadoh kit un ahile, kalung u nat toh, Thangtom husan chun, ken jong upai hetlou manin, thingkeh khat chu kakimat in, Kanglatongbi lang chu kajon in, mipi ho lah chu kajauvin, Esan ho in khat chu kahal lha tauvin ahile, phat chomkhat jouvin Meitei police ho ahung kitol un, kahung kinoto tauvin ahile, keiho chu pu le pate gal hangsan te lungput nei kahi jeh u chu, songtum le thingkeh a kapan vang un, Esan te police ho chu alona jeh ahepouvin ahi. Hitia kahat behseh jeh u chu, Esan ten jong thal ahin lha pan tauvin ahile, kaloi ho khat chu ahin kap kha tauvin, hichun ken jong kathangtom cheh in, thingkeh chun kapeijin ahile, kakoma gollhang khat in, sopi, gophal ahin kap in atin, eipeh in, ken jong gophal chu polah le kakap in ahile, hipet tah chun kei jong kakeng ahin kap kha un, kaloi hon eihung puidoh un, hospital a din chun eipo tauvin ahi. Kei jong hospital kalhun chun, doctor le nurse ho chun eiboipi poi chun, kamaha ho chu asutheng un, lou eikap tauvin ahi. Hichun kei jong kalung ana lheh in, nikhat le hiche kanam mite noise tah a bolte chunga hi phu kakhut tah a kalah ding ahi katin, kalungthim chun kakitem tan ahi. Hello sopite, hichan hin nachai u hitin, hiche thusim hi atahtah nasoh thusim ho a kona kahin lahkhom a, kahin suhman a, sopi James Kipgen toh kahung kitho a, kahin sut hun ahin, hijeh chun hiche thusim a sutkhel, seikhel le bolkhel aum le nakingaidam ute. Chule aban lang le part 2 jong hin ngaikhom kit diu hijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.